Jadi Anas bin Malik iku matur, tiga golongan sing nanti iku termasuk ketika nek aras ora-ora mahsal itu entuk iyup-iyupane arasy Allah. Sebab nanti nek aras iku diceritakne wonten Quran, wonten hadis-hadis bahwa enek sing keringete sak dengkul, sak dodo, enek sing sak gulu, enek sing sampai dhek klelep sampai panase. Maka tiga golongan itu termasuk orang-orang sing dilindungi Allah, diiyup-iyupi Allah. Yang pertama, wong sing gelem silaturahim. Silaturahim terhadap dulur-dulure, silaturahim nyanggane jamil muslim muslimat. Silaturahim nyanggane kancane, silaturahim nyanggane dulur idep atau adoh. Itu adalah orang-orang sing nanti di yaumil mahsyar itu entuk payunge aras. Selain itu wong-wong sing gelem silaturahim iku Anas bin Malik dawuh bakal diberkahi umure, didawakake umure. Kuburane dijembarne. Rezekine ditambahi. Iku kehebatane wong-wong sing gelem silaturahim. Aja dolan ae. Duwe dulur adoh ya diparani. Duwe dulur idep ya diparani. Orang yang kedua sing nanti bakal entuk iyup-iyupane nek nggon ngisore arasy Allah, yaitu perempuan yang mana dia ditinggal mati oleh suaminya. Dia meninggalkan anak-anak yatim. Terus perempuan itu ngopeni anak-anak yatim itu sampai besar sehingga sampai iso golek panganan dhewe, sampai hidupnya tercukupi. Atau anak-anak yatim itu diopeni padha mati. Maka tapi di hartamu ada kewajiban-kewajiban yang lain yang patut kamu laksanakan. Ojo melebihi batas. Melebihi batas sing mathuke milik orang lain kamu bawa, kamu makan. Itu bahaya. Jadi kehebatan silaturahim balik yang awal itu sangat hebat sekali. Ojo dolan terus sing gak enek gunane. Cakruan turun jalan ngopi. Wis hal-hal sing mubah ora enek gunane blas. Kok lek mbok biasakan seperti itu, ya gede ya wis ngono kuwi, dolane ngono kuwi. Tapi lek dari muda wis mbok toto dengan hal-hal sing baik, tuwekmu kamu ya akan melakukan hal-hal sing baik. Jadi semuanya itu, kebaikan atau keburukan itu tergantung perilakumu setiap hari. Ini harus kamu utamakan. Lek awakmu dari muda selalu berbuat baik, tuane ya terbiasa. Tapi lek cek enom isine hal-hal sing gak kena, tuweke ya pelariane ya nyang rono. Mane ngaji iku penting ben paham kehebatane silaturahim. Selain enggon yaumul kiamah iku dilindungi Allah, dawakne umure dijembarne, rezekine dijembarne wonten alam kubure. Iku wis hal sing surprise sing sangat besar, yang mana wali pun atau orang-orang alim ketika dalam hal tersebut itu pasti akan ada ketakutan. Tapi dengan ini Allah memberi kita bonus yang istimewa. Dengan banyak silaturahim kita diberikan kemudahan di dalam hal itu.
Mulane lakukan. Wallahu alam bisawab. Dewi sampai hidupnya tercukupi, atau anak-anak yatim itu diopeni padha mati, maka perempuan itu adalah perempuan yang entuk payunge aras. Warrajulun ittakhadha ta'aman fadha ilaihil yatama. Yang ketiga, laki-laki yang memberikan makanan terhadap anak-anak yatim. Laki-laki sing wong sing gelem undang-undang nyanggane cah yatim, dikumpulne diwehi panganan, diwehi sangu. Atau selain yatim yaitu fakir miskin. Al-yatama wal masakin. Bocah yatim utawa wong-wong miskin. Dan saiki jarang sekali hal-hal seperti itu. Mulane hal sekecil itu, kalau kita tidak gelem mulai dari titik nol, dari titik yang paling cilik, kita akan terjadi hati kita menjadi cedil. Mulane weweh memberikan sedekah infak itu latihan. Nek ndak dilatih, yang terjadi piye? Engko kelong, engko entek, engko ngono. Butuhku jek akeh. Butuh anak-anakku jek akeh. Masa depanku masih panjang. Iku pikirane ngono kuwi terus lek gak dilatih. Tapi lek wis biasa latihan, berpikire Allah pasti akan mengganti. Berpikire ridhone Allah, berpikire sok pahalanya lebih besar daripada hal kecil yang kita berikan di dalam dunia ini. Itu berpikir seperti itu, golek ridhoi Allah. Mulane ya sedekah, infak itu butuh latihan. Lek ndak dilatih, pikiran hati kita akan sulit untuk itu. Sedekah ku ya latihan, ora guru ngaji tok. Jadi seperti itu. Lek ndak dilatih, yo gak iso sedekah. Isine mereka akan berpikir angka, berpikir kekurangan dan lain-lain. Mulane jadi Anas bin Malik iku matur, 3 golongan sing nanti iku termasuk ketika nggon aras ora-ora mahsal itu entuk iyup-iyupane arasy Allah. Sebab nanti nek aras iku diceritakne wonten Quran, wonten hadis-hadis bahwa enek sing keringete sak dengkul, sak dodo, enek sing sak gulu, enek sing sampai dhek klelep sampai panase. Maka 3 golongan itu termasuk orang-orang sing dilindungi Allah, diiyup-iyupi Allah. Yang pertama, wong sing gelem silaturahim. Silaturahim terhadap dulur-dulure, silaturahim nyanggane jamil muslim muslimat. Silaturahim nyanggane kancane, silaturahim nyanggane dulur idek atau adoh. Itu adalah orang-orang sing nanti di yaumil mahsyar itu entuk payunge aras. Selain itu wong-wong sing gelem silaturahim iku Anas bin Malik dawuh bakal diberkahi umure, didawakake umure. Kuburane dijembarne. Rezekine ditambahi. Iku kehebatane wong-wong sing gelem silaturahim. Aja dolan ae.
duwe dulur adoh ya diparani, duwe dulur idek ya diparani. Orang yang kedua sing nanti bakal entuk iyup-iyupane nek nggon ngisore arase Allah, yaitu perempuan yang mana dia ditinggal mati oleh suaminya, dia meninggalkan anak-anak yatim. Terus perempuan itu ngopeni anak-anak yatim itu sampai besar, sehingga sampai iso golek panganan dhewe, sampai hidupnya tercukupi. Atau anak-anak yatim itu diopeni padha mati. Maka tapi di hartamu ada kewajiban-kewajiban yang lain yang patut kamu laksanakan. Ojo melebihi batas. Melebihi batas sing mathuke miliki orang lain kamu bawa, kamu makan. Itu bahaya. Jadi kehebatan silaturahim balik yang awal itu sangat hebat sekali. Ojo dulan terus sing gak enek gunane, cakruan terus dalan ngopi, wis hal-hal sing mubah ora enek gunane blas. Kok lek mbok biasakan seperti itu, ya gede ya wis ngono kuwi, dolane ngono kuwi. Tapi lek dari muda wis mbok toto dengan hal-hal yang baik, tuwekmu kamu ya akan melakukan hal-hal yang baik. Jadi semuanya itu, kebaikan atau keburukan itu tergantung perilakumu setiap hari. Ini harus kamu utamakan. Lek awakmu dari muda selalu berbuat baik, tuane ya terbiasa. Tapi lek jek enom isine hal-hal sing gak kena, tuweke ya pelariane ya nyang rono. Mane ngaji ku penting ben paham kehebatan silaturahim. Selain enggon yaumul kiamah iku dilindungi Allah, dawakne umure dijembarne, rezekine dijembarne wonten alam kubure. Iku wis hal sing surprise sing sangat besar, yang mana wali pun atau orang-orang alim ketika dalam hal tersebut itu pasti akan ada ketakutan. Tapi dengan ini Allah memberi kita bonus yang istimewa. Dengan banyak silaturahim kita diberikan kemudahan di dalam hal itu. Mulane lakukan, wallahu alam bisawab. Dewi sampai hidupnya tercukupi. Atau anak-anak yatim itu diopeni padha mati. Maka perempuan itu adalah perempuan yang entuk payungi aras. Warrajulun ittakhadha ta'aman fadha ilaihil yatama. Yang ketiga, laki-laki yang memberikan makanan terhadap anak-anak yatim. Laki-laki sing wong sing gelem undang-undang nyanggane cah yatim, dikumpulne diwehi panganan, diwehi sangu. Atau selain yatim yaitu fakir miskin. Al-yatama wal masakin, bocah yatim utawa wong-wong miskin. Dan saiki jarang sekali hal-hal seperti itu. Mulane hal sekecil itu, kalau kita tidak gelem mulai dari titik nol, dari titik yang paling cilik, kita akan terjadi hati kita menjadi cedil. Mulane weweh memberikan sedekah infak itu latihan. Nek ndak dilatih, yang terjadi piye? Engko kelong, engko entek, engko ngono. Butuhku jek akeh. Butuh ya anak-anakku jek akeh. Masa depanku masih panjang. Itu pikirane ngono kuwi terus lek gak dilatih. Tapi lek wis biasa latihan, berpikire
Allah pasti akan mengganti. Berpikirnya ridhone Allah, berpikirnya sok pahalanya lebih besar daripada hal kecil yang kita berikan di dalam dunia ini. Iku berpikirnya seperti itu, golek ridhoi Allah. Mulane ya sedekah, infak itu butuh latihan. Lek ndak dilatih, pikiran hati kita akan sulit untuk itu. Sedekah itu ya latihan, ora guru ngaji tok. Jadi seperti itu. Lek ndak dilatih, yo gak iso sedekah. Isine mereka akan berpikir angka, berpikir kekurangan dan lain-lain. Mulane